Yeah. You know what? Ja, Ragnar, sigur í fyrsta leik, það hlýtur að vera léttir eða ekki? Jú, en það bara sem ætlum okkur, förum í alla leiki til að vinna, þannig að léttir, jú. Þið eru að spila á já, öllum 12 leikmönnum í kvöld og það eru 10 sem skora, þannig að verður svona eitt af ykkar helstu vopni í vetur, það dýftin? Við erum rosalega góðu leikmenn og mikla breytt og hérna, já, ég held að sé svona einn okkur styrkleikum og hvað erum við með rosalega góða breytt og margur góða leikmenn. Já, komið að þér í kvöld að vera með flestu stíin og láta fyrir þið finna í frákastabaráttunni það nú kannski þá einn á kostunum í 28 umferðum að þurfum ekki að bera upp í lið allt tímabili. Já, það geta bara allir skora hjá okkur, þannig að það skiptir ekki máli hver að skora. Þá bara, finnst að ég var lélegan leik, þá tekur bara næsti við, þá náðu að vera í komum liðum. Ykkur í spáð titlinum, pressa? Nei, mér finnst það bara skemmtilegt, engin utan að koma til pressa, þannig finnst mér. En, já. Til lögum í sigurinn í kvöld og bara góð skemmtinn í framhaldinu. Takk fyrir.